بسم الله الرحمن الرحيم. Юха Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцина долчу хьадисехь деана ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من قال حين يصبح وحين يمسي», ша Ӏуьйренга волучу хенахь, ша суьйренга волучу хенахь олуш хилларг «سبحان الله وبحمده» аьлла долу дешнаш «مائة مرة», 100-зза «سبحان الله وبحمده» олуш хилларг, «لم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به». Къемат дийнахь цхьа а вогӀур вац цул дика хӀума дина волуш. Цо динарг дина волуш, цул гӀоле хӀума дина волуш цхьа а вогӀур вац къемат дийнахь. «إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه». И цо аьлларг аьлла верг воцург я цул сов аьлларг воцург. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйренга волучу хенахь 100-зза «سبحان الله وبحمده» олуш хилларг, суьйренга волучу хенахь 100-зза «سبحان الله وبحمده» олуш хилларг, цо дина долу дика дина я цул гӀоле долу дика дина цхьа а хир вац къемат дийнахь, и цо аьлларг, цо аьллачул аьлла воцург я кхин а цул сов даьккхина воцург. Оцу 100-нал сов даьккхина воцург. 100-зза аьлла а ца Ӏаш, кхин а сов даьккхина верг воцург, кхин цул гӀоле, кхин цул дика цхьа а вогӀур вац къемат дийнахь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Олуш долу дош кӀезиг дош ду, олуш долу хӀума кӀезиг хӀума ду, 100-зза олуш ду иза, Ӏуьйранна, суьйранна дукха хан оьшуш хӀума а дац иза, 15 минот, 20 минот уггар дукха эшахь, оьшур йолуш хӀума а дац иза, делахь къемат дийнахь иштта и хӀума олуш лардеш хилларг уггар веза верг хир ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И иштта аьлларг воцург, цул веза кхин цхьа а хир вац, и иштта аьлларг воцург я кхин а сов даьккхинарг воцург, 100-нал сов доккхуш и олуш хилларг воцург. ХӀара хьадис имам Муслима дийцина ду, хӀокхул хьалха вай дийцина долчух тера а долуш ду хӀара, делахь кхузахь дуьйцуш дерг деккъа «سبحان الله وبحمده» бохуш дерг, Ӏуьйранна 100-зза алар, суьйранна 100-зза алар ду. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.